Kardom don marli atum. Lasi ilitum kedamtang arni chethan ponlo je 33% women reservation, women seat reservation lapen ke delimitation. Labangso aputhak neli chethan pon-etlo. Lasi nanglitum langle lang pulo tangte neli hadak comment along link pabon pon phlap po, nanglitum hadak ber pen lang ponnon. Angton alam ai pini abang ke hala abang pachirui ponpedetpo. Lasi halabangso along neli kedamtang sitame pu ponlo je lake opposition atum aphan pham ketotpo. Aphrang le damnang ta herang, aphi le damnang ta pham totkoklo puson jo. Pi apotlo pulo tangte, athe laso a-bill along ke opposition atum pen jongsi oppose dunlo pulo tangte, lake women empowerment mate so-arlo atum aphan ansose kerung pangtui pon along nangkekhangdun pusi anong abang dopo. Lapen jongsi alangtum khangdundedet pulo tangte, politically ke alangtum ke ajakong avedetpo. Athe pi apotlo pulotangte MPs pabat opo, nat pen lo pulotangte non son UP Bihar pen jongsi a-seat pabat olo pulo tangte MP a-seat 850 an pabatji pu alamlo. Non edo ke 543. Si la pabatlo pulo tangte, anpar ke hala ruling party atum abang ke ajakong chepherang longpo. Lapen ke opposition aphan amatsi pavirdetpo, labangso plan lo. Lasi laso along non abang ke opposition abang khangdun cheklo, voting padolo, votes padolo, voting system. Lapen haladak ke 2/3 majority long ponpedetlo. Hai ponpedetlo, bill pass un-edetlo. Amatsi non abang ke ilitum thek pon longlo je nangkekhangdun. Je so-arlo atum aphan dim klong kechakche, so-arlo atum aphan kelang un-e, nanghai thorna, nanglitdetna pu kamathasi lake non ke opposition atum, Congress atum ke nangkhang cheklo pusi ilitum thek pon longlo, pu ruling party atum pen mai paklang ponlo lapen ke Prime Minister Narendra Modi pen amat sitame alangli sitame India along kedo so-arlo atum aphan an alangli diya chohanglo. Je alanglitum labangso bill papass un-edetlo, opposition atum pen kekhang pon pen ajokpo. Bharat की नारी शक्ति की उड़ान को रोक दिया गया, उनके सपनों को बेरहमी से कुचल दिया गया। हमारे भरसक प्रयास के बावजूद हम सफल नहीं हो पाए। नारी शक्ति वंदन अधिनियम में संशोधन नहीं हो पाया और मैं इसके लिए सभी माताओं, बहनों, उनसे मैं क्षमा प्रार्थी हूं। Lasi Prime Minister Narendra Modi pen puthulo, je opposition atum ke ajat along sitame nang-oppose dun lapusi pu. Digital payment labangso ka-introduce ahut tame nangke-oppose dun. Lapen ke GST ka-introduce ahut ta nang-oppose dun. Lapen lapuson thakthak si triple talaq punon, lapen ke Article 370 kepene ahut punon, UCC kevan ahut punon, lapen ke One Nation One Election kevan ahut punon, lapen ke lapuson thakthak si SIR along an sitame alangtum ke nangkekhang dun pusi pu. Opposition atum ke nangkekhang dunde ke elong nat ta avelo pusi pu. Lasi opposition atum ke reform lo pulo tangte latum ke kaphere lo, lapen ke latum ke kaike sitame nangkekhang dunji aphansi latum ke arjap paprangpo pusi Prime Minister Narendra Modi pen alangli pen puponlo. क्यों? ये वही कांग्रेस है जिसने जनधन, आधार, मोबाइल, स्त्री शक्ति का विरोध किया। कांग्रेस ने डिजिटल पेमेंट्स का विरोध किया। कांग्रेस ने जीएसटी का विरोध किया। कांग्रेस ने सामान्य वर्ग के गरीबों को आरक्षण का विरोध किया। कांग्रेस ने ट्रिपल तलाक के विरुद्ध कानून का विरोध किया। कांग्रेस ने आर्टिकल 370 हटाने का विरोध किया। हमारा संविधान, हमारे कोर्ट, जिस uniform civil code, समान नागरिक आचार संहिता को, यूसीसी को जरूरी बताते हैं, कांग्रेस उसका भी विरोध करती है। रिफॉर्म का नाम सुनते ही कांग्रेस विरोध की तख्ती लेकर दौड़ पड़ती है। Lasi ako alangli dothulang, kipupon penan puponlang alangli je opposition atum aphan, je opposition atum ke jongsi netum ruling party atum jongsi isi bak reform vanlo pulo tangte latum ke nangkekhang dun. Laso apotsi non sitame 33% so-arlo atum aphan kerung pon pangtui ponji aphan reservation kethikpi along sitame latum ke nangkekhangdun-iklo pusi pu. Latum ke pudamlo pulote isi ke det abirudhe si alangtum ke kaike sitame kethur pusi ilitum thekpon longlo. Lasi ilitum thekpon longji non ke Prime Minister sitame amena page along sitame alangli chelarpon tanglo. Je so-arlo atum aphan keraikom mate so-arlo atum aphan kerung pangtui angthek si alangli amethang a-page along sitame chibiponlo labangso speech pidet pen ke. Lapen ke kedamtang arni sitame labangso aputhak Dhruv Rathi sitame pu. Jo non labangso bill pass un-edetlo. Non ke kopilo ma pulo tangte, non ke ilitum thekpon long non nini thom aphilo pulo tangte, Prime Minister ke pupo je Congress atum si je women empowerment mate so-arlo atum aphan sitame kerung pangtuiponji aphan reservation a-seat kethik pilong nangkhangdun chek pupo. Sitame ilitum thekpon longji ahok alam sitame labangso bill ke kedamtang ahutsi papass tanglo lake. Muthe non abang ke hala delimitation mate a-seat kepabatji aphan pu dokok alongsi opposition atum sitame kekhangdun chot pusi pu. Kedamtang ahut ke labangso bill kepapass ahut ke khangdunde pinlo inut ta pusi pu. Opposition atum pen mat si khang un-edetlo. Sitame non abang ke kopi apotsi kekhangdunlo pulote bill aphan, labangso bill aphan kali sitame hala delimitation dokok apot pusi pu. A-seat kepabat labangso dokok pen apotsi opposition abang ke kekhangdun pusi pu. Sitame labangso kekhangdun pu pen ajok non ke rat aphan chethanbom ta dolo, athe pi apotlo pulote rat atum aphan ke non abang ke ruling party atum pen abang ke puponlo. Lake netum aphan je ansose det kapachingthurji mate so-arlo atum aphan kerung pangtuiponji aphan along latum nangkekhangdun pusi pu. Lasi pini det along kedo-an apai atum aphan sitame neli diya chohangponlo pusi Prime Minister abang sitame puponlo. Lasi Prime Minister Narendra Modi puthulo alanglitum akhei no kamatha pen le kevan kali pusi pu. Alangtum clean intention je so-arlo atum aphan kamatha kapangching pensi alanglitum aphan ta rung pangtuipon nangji pu kamatha pensi labangso bill kevanlo pusi pu. Alanglitum thangnat akhei no intention amatsi ave pusi pu. Si alangtum akhei no intention avepin je det aso-arlo atum aphan, pai atum aphan kamathaponsi alangtum labangso bill vanlo. Sitame non ke nangkhangdun cheklo, un-edetlo pusi pu. Lasi diya kachohang aphan alangli vanglo, briefing lo. साफ नीयत के साथ, ईमानदारी के साथ किया गया एक पवित्र प्रयास था। नारी को भारत की विकास यात्रा में सहयात्री बनाने और सबको जोड़ने का प्रयास था। नारी शक्ति वंदन संशोधन समय की मांग है। नारी शक्ति वंदन संशोधन समान अनुपात में शक्ति बढ़ाने की कोशिश थी, लेकिन इस ईमानदार प्रयास की कांग्रेस और उसके सहयोगियों ने सदन में पूरे देश के सामने भ्रूण हत्या कर दी है। Lapen ke hapu opposition atum pen sitame puponlo. Ahokpet so-arlo atum aphan jongsi alangtum seat kipipon kangtung pulo tangte, parliament along seat kipipon kangtung pulo tangte alangtum non pen, non kedobom a 543 seat along pen sitame pipon me ke pusi pu. Sitame non ke amethang seat kachinghon munak si piponpedetlo. La anchot ta kalilang. Non kedobom kikhibom MP sangbong sitame so-arlo atum ke aphai amatsi ave ruling party anat ke pusi pu. Opposition anat do 40 plus do, sitame ruling party anat abang ke non sitame bang thomkep ni si do pusi pu. La anvet. Lasi kup lason atum si non ke women reservation tangho pu. So-arlo anung chepatu chepatu si bidi kanglim nangkeklem pusi opposition atum pen puponlo. Lapen ako so-arlo aphan jongsi keraikom vekji pulo tangte pini det along so-arlo atum aphan kelangrem pen chenglok kachenek kaholo ko-an ne halahai si kekhangpo pusi pu. Sitame non ke amethang atum along a-party along ma sitame MLA Sengar alam ilitum arjulonglo. Halabangso alam pen sitame criticize lo. Lapen ke Brij Bhushan hala player atum aphan mate sportsman atum aphan ko-an kachenek so-arlo atum aphan kamolest alam keklang. Halahai along ke ante kopi apotsi dodun joilo pusi pu. Kopi apotsi Brij Bhushan aphan kethang punishment ta avedetlo pusi pu. Alang ko-an kelangrem alam ke keklang. Ko-an hadak ka-protest. Je itum film sitame langlonglo Aamir Khan pen hala film pen sitame Babita Phogat tangho. Latum kadokave chelangrin pen chelang atum ka-protest lo. Wrestler pen chenglok. Sitame halabangso along sitame thangnat action en-e. Laheno ma latum so-arlo atum aphan keraikomji atum pusi pu. La anchot ta kalilang. Lake alam, aphi alam lo, hala Prime Minister amat sitame amethang ahem asor aphan chitur phit si alang aning kehang aling keklem pusi pu. La tong so-arlo aphan kematha thekji abang lo ma pusi pu. Aphrang penang an arta ahut pensi alangli pangri pangdondet pusi pu Prime Minister ke. Aphi abang ke chiti kangroklo, alang abang katjuilo pusi pu. Lasi hala aphan ke lang chelang thekthe le kopusonsi lale det along so-arlo atum aphan keraikom thekpo pusi opposition atum meme criticize ponlo. Lalo lasi labangso alam aputhak abang non make hur chotdunlo social media along, nahok le lang-on pu Congress atum sitame ke post tirkringlo. Pu ruling party atum sitame ke post abang ke tirkringlo. Amatsi latum social media alongsi memes kachepangchar ason do, ason do laplo. Lalo. Lasi ako kevang chelang arni si neli do-an sitame nang update ponbompo, sitame non amat abang ke opposition atum aphan sitame penang an attack lo labangso along khangchek pen apot so-arlo atum sitame penang an ruling party along kacherapdun atum ke kaprotest ahiring tangrak an protest lo. Lahenlo thek pen neli kethan ponji pu abang ke angton alam nanglitum chining tungduk langle lang pulo tangte hala kedamtang a-video along le nanglitum lang ponnon, comment along link ber pon pen. Kardom.